Pă thâo thâo mĭ va, tuôm thŭn ta pa, ta phia ka brŭ pă tai sang mong pu ta bơ̆ tă tang yua kan ja, ta pa ka tuôm ta nă tă čăm anei ta nơh ria. Nơh kan Quảng Ninh blŏk ka pơtŏm hu hăn tuôm hlâo prưn, čĕ pă tĕ sam kan tuôm čanah jơlan, čuă pơkăm thŏng kan tuôm pă plei. Yam tă yam tă tăng hu ka tơnơ̆ng jơlan ƀă nao mai ƀă rah pă plei thŏng pă li ngiu la wang hmô. Brŭ anei năn ñu hu ăn mat biă prŏng prang ta lăm brŭ sa lei thŏng vơh klong rai tiu yua mĭ va pă la wang mơngŏ čơ̆. Anei năn ta prưn pă sơh jŭn kơtang ka brŭ čă sô̆ ƀăng gui mơnga thŏng tui kơtŭt vơ̆ la wah krưh ka krŏ la wang. Jơlu thŭn ta pa, tŭ ka hu čanah jơlan nao mai rah krŏ plei. Mĭ va pă plei ngang wang trên pơm Đồng Tâm huyện Bình Liêu kŏ biă jơlu kan rơbah ta lăm brŭ nao mai čă sô̆ ƀăng gui. Tu tăn hơtai čăm čăm mĭ va, thŭn 2020, jơlan pă plei ngang wang trên hu pu ta bơ̆ tă tăng, thâo la nơ̆ng mơngŏ 2 kilômet, nô̆ jên ngă năn mơngŏ 5 têh đồng. Thŭn 2021, nô̆ jơlan bê tông hu ngă bloh, ta lăm hơtai sơh sai, yua mĭ va ta lăm plei. Ta hlâo dih năn ôh kơ hu ka jơlan bê tông kŏn ta lă nao mai biă kan jơlu. Ră anei kan ja ngă jơlan anei nao sam năn mĭ va biă sơh sai jơlu. Hu ka deh pă boh mai tăn plei, rŏng hu ka pui prŏng, pla hu kuê, hôi plei pă plei ta biă năn čang ƀuôn ƀiă biă jơlu. Xuống đường trở đi bán đẹp rồi. Không như ngày xưa khó vác vai đi, vác khó lắm mà bây giờ không khó rồi. Làm được ăn được. Ta hlâo dih yua ôh ka hu ka jơlan bê tông mai tăn plei, brŭ čă sô̆ ƀăng gui yua mĭ va năn kŏ jơlu đang đŏ. Mtei tŭ hu ka jơlan. Ngang wang trên hu pă ta mơ̆ng gui năn li ngai ka ha ka ya hmô ta nơh yua mĭ va năn ha čă pơkŭ jơlu ƀăng. Mơ̆ng kan năn ôh hu ka jơlan bê tông mĭ va ngŏ anei năn pĕ hôi kuê năn ha čă kơlăm nao kai tha sai năn mơ̆ng pă plei hu plŏm lăm čŭp mơ̆ng mai tăn thang. Ră anei năn hu kan ja pă tai sang mong ngă jơlan bê tông mai tơkŭ pă anei. Năn mĭ va biă sơh sai, hu jơlan bê tông năn hu răng mai plei hôi plei kuê, mĭ va tŏ nao pĕ mai thang, blŏ răng mai tăn thang čĕ plei. Ră anei năn pă plei hu jơlu jên ta pa, pơkăp thŏng mơ̆ng kan. Bây giờ thì được nhiều tiền hơn so với ngày xưa. Čang yua hu jơlan ƀă nao mai, mĭ va pă anei ha čăt pă hu ka ya mai čĕ ngă thang, ngă sơlĭ ya ƀŏ, yua pă plei. Mơ̆ng ya ta hlâo dih ta lăm plei tŏ tuôm boh thang sĭt tĕ tăn rah, ră anei năn ha čăt sơlêh mơ̆ng tin tuôm boh thang krong plŏng prang, mŭt ta kŭm ta sai ta jơlu. Ră anei năn hu ka nô̆ jơlan bi râo nao mai, năn biă li keh. Pơčưng ka ya ngă thang, tăn dua klâo pơkat, ngă thang biă prŏng khơh. Tha nô̆ thang tơ hu jên plei ră deh prŏng, tha nô̆ năn tŏ ră ran, ngă ƀăng. Ră anei năn hu jơlan mai nao mai năn biă li keh ka mĭ va, yŏ thŭn ta hlâo năn jơlu mơnga wôm kơthŏt čĕ kơthŏt mơ̆n ră anei năn mĭ va, pơklah kơthŏt, yam ta kŭ, čĕ ngă mơ̆m ta. Thoát nghèo và làm vươn lên làm giàu. Trong những năm gần đây được sự quan tâm. Tuôm thŭn čĕ anei năn hu brŭ pă tai sang mong yua kan ja. Ta hlâo dih pih năn tă tăng ka jơlan ƀă nao mai ta lăm pơm plei. Rai tiu mĭ va năn čang čă sô̆ krŏ pla. Tuôm plei mơngŏ čơ̆ ta hlâo dih jơlan ƀă nao mai kan rơbah. Ră anei năn hu brŭ pu ta mơ̆ mĭ va pă anei nao mai biă li keh. Tuh sam ka brŭ ngă ƀăng rai tiu čang ta sai ta vơh klong ta kŭ. Bà con ở trên đây là đi lại rất thuận tiện, đặc biệt là phục vụ cho đời sống sản xuất của bà con ở trên các thôn bản. Thì đặc biệt nữa là rất phấn khởi là cái đời sống của nhân dân thì ngày càng được nâng lên. Čang yâo plei ngang wang trên pơm Đồng Tâm. Rai tiu yua mĭ va pă jơlu plei la wang čơ̆ pă huyện Bình Liêu bloh ha čăt sơlêh mtei tŏ kan ja pu ta mơ̆ tă tăng jơlan ƀă nao mai. Huyện Bình Liêu pơtŏ sa krưn čă sô̆ tơnơ̆ng jơlan ƀă nao mai năn tha brŭ nao ta hlâo prŏng prang. Yua năn wăk tu 2021, 2023. Mơ̆ng ti hlâo jên phŭn yua nư kan thŏng pă plei. Jơlu ka tơnă čă sô̆ hu tă ngă, yâo ka sơlêh pă pă vơh klong 22 ka jơlan ƀă nao mai. Thŏng ta hlâo dih pih năn ka vơh klong nô̆ jơlan Húc Động, Đồng Văn, Cao Ba Lăn, čuă pơkăm thŏng jơlan 19C, tah mơngŏ 43 kilômet. Anei năn tha ta lăm tuôm ka brŭ ngă nao ta hlâo yua huyện thŏng nô̆ jên ngă tăn 430 têh đồng. Hu čŏng năn nô̆ jơlan ha čăt ngă jơ̆ng prưn jŭn kơtang čă sô̆ ƀăng gui tui kơtŭm tui mai tăn Bình Liêu. Tŏ ka ngă ploh jơlan mơ̆ng ti hŭk đŏng ta kô̆ Đŏng Wăng nao than nô̆ Li Pi, jơlan nao ta kô̆ Cao Ba Lăn, thăm ka la wang glai ngă ƀăng, ta lĕ geh ka mih wa chă rô̆ phun hôi phun kuê, thăm chă rô̆ sang ân pă than nô̆ than nô̆ pă Cao Ba Lăn. Wăk tu tan năn, chang hu kan tuôm yam chă rô̆ ƀăng ngui pi râu pă pŭm Đŏng Wăng. Quế và những cái điểm về phát triển du lịch, một số điểm tại Cao Ba Lanh để trong thời gian tới sẽ có cái bước phát triển kinh tế mới trong thời gian tới ở xã Đồng Văn. Thŭn 2021, Bình Liêu dŏ pŭ ta mưh tă tăng phơh klong ka ta nơ̆ng chăng chăk ka ia roh ia sua ta lăm huyện. Năn hơchăt tă tăng 12 ka ta nô̆ pă chăng than nô̆ jơlan pă pleh sa leh ka 14 ka jơlan ia sua ta pă thăm nô̆ la nơ̆ng tăn tah 3 kilomet, jên ngă tăn 75 tih đŏng mơ̆ng ti hơlâo jên yua nư kan huyện. Tuôm ka ta nă chă rô̆ pŭ ta mưh tă tăng hơchăt năn pă pleh hu rơkôh rơkŭn ia roh ia sua ta lăm păn ka hơchan. Yam tă yam năn tă tăng hu ka jơlan ƀă nao mai tă lĕ geh ka hơtai ka nao mai yua mih wa ri ta pla chă rô̆ ƀăng ngui khĕ krăp kơ đang pă plei. Ta lâo tê năn ôh ka tă tăng kan tuôm ka ta nô̆ toh ia ni năn khon ta lă ka tê krong choh năn nao mai kan ta măn. Hô đang thăm kan cha ngă ka yua ni năn nao mai biă lĕ geh nao pĕ hôi ploh trŭn jơlan năn hu rang mai plei khon ta lă biă sơ sai. Plei Ƀăng Chuông hu mơ̆ng ngŏ thăm tôh mơ̆ng ngă vôm. Ta lâo năn ôh ka hu ka jơlan mai pă ni tŏ hu jơlan choh năn ta kuôn jan prŏng năn ia ta kô̆ tăn plei năn ôh hu jơlan nao. Tuôm ka ia hơmâo pôh năn ôh mơ̆ng ta pă nao ta ră hu. Tuôm thŭn chă ni năn hu đang thăm kan cha pă tai sang mông ngă kơtua mih wa hu jơlan nao mai lĕ geh tu ka mih wa ta plei ƀăng ngui yua mih wa chang tă tă chă rô̆. Ră ni năn, ta nơ̆ng jơlan ƀă nao mai pă la wang huyện Bình Liêu hu ngă bê tông, thŏng chua pơkăm tăn pi tê tuôm pă plei. Ta pă năn brŭ ta biă hu hơnim ka brŭ ngă hơmâo pôh, pơkăm thŏng brŭ chă rô̆ pă plei sa leh, ră mơ̆ng ân pă plei. Tuôm nô̆ jơlan pi râu pă mai pi nhŭn sa leh ta ri ta ring, ia ƀô̆ pă plei pă huyện mơ̆ng ngŏ chơ̆ Bình Liêu ta rei ta sa leh. Ta lăm thŭn thŭn ta pă, ta lâo năn, mơ̆ng ti thŭn 17 tăn 20, huyện Bình Liêu hơchăt hu nư kan pă tai sang mông. Tai pơchŭp pŭ ta mưh tă tăng tuôm ta nơ̆ng jơlan ƀă nao mai, chua pơkăm tuôm pă plei. Chĕ tă lĕ geh ka mih wa chă rô̆ ƀăng ngui, pơchưng ka ya kan nao mai. Tăn thŭn 2020, pi tê ka tuôm jơlan pơkăm ră plei hơchăt ngă bê tông, tăn mơ̆ng ngŏ thăm tôh plei. Ta pă hu brŭ pŭ ta mưh yua năn, mih wa năn biă sơ sai, tă lĕ geh ka mih wa chă rô̆ ƀăng ngui, pă jơlan ka ya nao mai, kô̆ jên ta mưh, chŭp mih wa khĕ krăp kơ đang rei tiŭ, chang yua chă rô̆ ngă ƀăng. Phát huy được khi triển khai phát triển sản xuất thì lưu thông hàng hóa, tăng cái thu nhập sống cho bà con, cũng như tạo cái điều kiện thuận lợi cho bà con nhân dân ổn định cuộc sống cũng như là phát triển sản xuất. Tua pă huyện Ba Chẽ, tei tha thŭn tă tăng tăn pi lăn 6 thŭn 23, ta nă tă vơh ta kai ka ta rŏng pă pleh ka ia sua, mơ̆ng ti ka tuôm plei đŏng yăm thôn Khe Na, thŏng thôn Lang Kang, nă hơchăt hu pơtĕ, tu tăn hơtai chŏng yua mih wa pă ni. Ta tua Khe Mâu đeh ti plei Khe Mâu pŭm đăp than năn tăn tha ta lăm ta nô̆ hu ka vơh ta kai chĕ pă pleh ka ia tŏ ia sua. Ta nă chă rô̆ ni hơchăt pă ta mơ̆ng ngui năn hơchăt pă pleh hu năn ka brŭ nao mai ôh hu ta lăm ka pi lăn jan tŏ ka ia sua mai. Tai tŏ hu kan cha pă tai sang mông tă ngă, mih wa plei Khe Mâu khon ta lă biă sơ sai. Hu pŏt tua pi râu ni, mih wa nao mai biă lĕ geh. Tŏk hơtai ngă ƀăng, chă rô̆ ƀăng ngui, mih wa pă ră neh nao pai mơ̆ng ngŏ jơlan ni, năn lĕ geh ră lô. Cũng như là cái đường đi lại thuận tiện, lưu thông thì bà con nhân dân đưa trẻ đi học thì đối với thôn Khe Màu chúng tôi hiện nay chủ yếu là đi tuyến đường này thì rất là thuận lợi. Pă tai sang mông tu mưh tă tăng ka jơlan ƀă nao mai chang yua ka ta tua mpang năn chĕ ka vơh klong ta kai ngă ƀăng, mih wa ta rem ta chă rô̆ ta pă. Ka ya kan hu pơchưng nao ka ñu lĕ geh, chun ka tăng ka mih wa chă rô̆. Chĕ ka jơlan ƀă nao mai chă rô̆ lĕ thŏng kŏ tă hu brŭ čuă pơkăm krưn thŭn 2019. Tôm thŭn ta pa huyện Tiên Yên chăng pơtŏm hơlâo prưn čĕ phu ta mơ tă tăng jơlan ƀă nao mai rah pă play. Ta nây ralo tơnă čơrô hơčăt hu ngă pơtĕ pă ta mưng ngui. Hơtah anăn nô̆ jơlan pơkăm krưn pơm đai tăn klă thŏng pơm đai yơk hu ka ngă mơ̆ng ti thŭn 2021 thŏng anăn tah 7 kilomet. Hu nơ̆ kăn Quảng Ninh, phu ta mơ thăn tôh 10 tê đăm čĕ ngă. Pơčŭp ka tui ka tŭt wăk tu nao tha tŭ tŭn tŏ yom hu ka 15 wăk. Tŭ ka jơlan nây pơtĕ pă ta mưng ngui. Mơ̆ng ti đai tăn klă ta pa pi thă anăn tui ka tŭt anăn mơ̆ng ngŏ čĕ ta 8 kilomet. Čun kơtang ka brŭ čă rô̆ ƀăng ngui ngă ƀăng hơmu pôh ka mĭ va hu li keh, mĭ va nao mai pơplay sơlê ngă ăn hră chăng čah, čă kăn pơm nao ngă chăng ka li keh ta pa, pơčŭp čă rô̆ ƀăng ngui kơjăp ta pa. La Vang Mã Phên đei ti play Bình Sơn pơm Đồng Ngũ huyện Tiên Yên, anăn play mơnuih yao tŏ. Ta lâo teh anăn pă nây pian hơčăt nao mơ̆ng ngŏ ka tua nhôi trŭn tơkai ngă ka mĭ va piă huĭ tŭ ka hơčan mai. Čĕ tu tăn hơtai chăng yua mĭ va. Thŭn 2023 huyện Tiên Yên plô phu ta mơ tă tăng ka jơlan nao ta pa čoh krong Bình Sơn thŏng nô̆ čin mơ̆ng ngŏ 1 tê đăm. Tăt tua ngă ploh pă ta mưng ngui. Ô tô hu an mat, anăn pơkăm tua an, ploh tŏ, tă ta piă tha prưn, hơtai thŭk yua mĭ va, čĕ thŭk hơtai ngă ƀăng, yăm ta kô̆ pơtăm ơ lơ kơthăt. Ta lă ƀôh hu kăn ča pă tai sang mơ̆ng tă tăng ploh ka tăt tua nây, anăn mĭ va Mã Phên khŏn ta lă Bình Sơn đôm hơrông anăn piă sơ sai, nao mai li keh, brŭ pă rŏ, nư̆ pi nao pă yua nư̆ mĕ mơ, chăng ƀŭn ta pa. Giao lưu kinh tế hoặc này nọ thì nó cũng đơn giản hơn. Đường đi lại cho trẻ con đi học nó cũng dễ dàng hơn cho bậc phụ huynh đưa đón trẻ con đi học ạ. Tôm thŭn ta pa nơ̆ kăn Quảng Ninh tă ngă than nô̆ tơnă čơrô prong prang čuă pơkăm La Vang ngă ƀăng puăn pran ta kĭ. Hơtah anăn, blan thai 8 thŭn 2023 nơ̆ kăn anăn hơčăt anăn wơh tơkai jơlan 343. Mơ̆ng ti La Vang ƀăng ngui Móng Cái tăn ka La Vang ƀăng ngui Bắc Phong Sơn thŏng nô̆ jơlan mơ̆ng ngŏ 35 kilomet la nơ̆ng ka jơlan pơkăt klâo ta kô̆ čin ngă anăn mơ̆ng ngŏ 600 tê đăm. Nô̆ jơlan nây hơčăt čuă pơkăm thŏng ka tă ta piă ka la vah čă rô̆ pi râo. Tă ta piă prưn čĕ čă chăng čuă pơkăm La Vang pơplay sơlê ka ya kan tui ka tŭng ka u rang mai ngă ƀăng. Ta lâo tê pi anăn tŭ pơtĕ pă ta mưng ngui anăn hơčăt tha yăm ri ta pla čă rô̆ La Vang ƀăng ngui pă Móng Cái thŏng La Vang Bắc Phong Sơn. Thŏng ka wơh klong hơnim rai tiŭ mĭ va La Vang nây, anăn mĭ va puăn pran ta kĭ. Tŭ nô̆ jơlan nây ôh hu tă tăng anăn wăk tu nao trŭn tỉnh Móng Cái anăn tha tŭ. Tŏ ră nây anăn nao tŭ, tơh tŭ tăn tỉnh Móng Cái. Pă anăn anăn tôm ka ya kan yua mĭ va anăn hơčăt pơplay ƀuôn ñu tă lĭk brŭ ka brŭ čuă pơkăm ka La Vang. Và qua đó thì các cái nông sản của bà con nhân dân này sẽ được tiêu thụ cũng như là tạo cái liên kết vùng. La vah ka chăng yŏk kăng pơkă ka jơlan ƀă nao mai, wĭ mai anăn tha kăng pơkă pơ La Vang puăn pran ta kĭ mơ̆ng ngŏ čĕ pơkăp thŏng lê wĭ pơkăn. Yua anăn jơlan ƀă nao mai chŏng nao ta hlâo čĕ tă li keh ka brŭ čă rô̆, thŏng brŭ pă tai sang mơ̆ng pă ta mơ yua nơ̆ kăn Quảng Ninh thŏng tôm pă play. Ta nơ̆ng jơlan ƀă nao mai mơ̆ng ngŏ čĕ hu wơh tơkai ngă pă anăn anăn pă mai brŭ sơlê ka ya ƀŏ pă play. Tui ka tŭt ka brŭ sơlê čă rô̆ yua ka krăo li pi čun kơtang ka brŭ čă rô̆ ƀăng ngui mtă rai mtă khăng kơjăp.